Khoerbanq yawduq nae gui ma. Aqduimaf-euq aryamq sarkaq keuvlar-euq mir-aer, irnov heugui ghaq nar ngaq nae mr-euq aer duq maeq ma de. Mqmaq, mq-anr, anr neq, neq yawf, yawf zeu, zeu tov, tov ma, ma yawr, yawr daef, daef bae, bae smr, smr mir ov, ov teuqloe, teuqloe jmr, jmr Miqyaer. Jmr Miqyaer daefle-awr nae-euq daefle-euq ngaq ghaq-anr mae aernaeq nya de, ngeur maqngeur nmr, tsawrmawf dawqdaq mae de. Daef bae bae laer ghaq yaer bae laer-a jeq. Aqnyir ghaq yaer sar laer-a jeq. Khoernar-euq ghanrcae daefle ghaq yaer kur laer-a jeq. Miqyaer-euq zaq-a jeq. Khoernar aqduimaf uvkale-euq ghaq yaer ca. Yaer ca aqnyir-aq yaer myo laer daefle-a jeq. Yaer myo ghaq yanr maqshar ni-euq nishawr paeq tiqnan aqkaq jawrgar of khof lar le laer yawqha laer daq-a de dawqdaq. Aerkhawf ni heu-aq tsawrmawf-anr dawqdaq. Khoernar gar nae-euq yaerkuq laer aer-eu aer aqduimaf yaerkuq-aq deuq lawr nga lawr. Aqyawf-euq Miqyaer-euq zaq mae ma. Yaerkuq nae lawrtsaf-euq jeq-aq yawqghaq navluf ja doe jir nya mya. Aerkhawf ni ngar gar irkale-eu jav mir-aer gar par gui ka shaw-iq ma. Miqyaer-euq zaq-euq yaer ca-euq cartiv siq laer, cartiv siq-anr irka nar, tsaqbae lanr laer tiq ghaq jawr-aq jeq. Tsaqbae lanr heughaq le laer ngeur nar, aqduimaf-euq arder ler han pyeuf-ir ya laer aer-eu tsaqbae lanr heughaq laer aertaq-a de. Aerkhawf ni teunan-aq aqpoeq aqpoeq-eu dawq-anr lawr lawq-e, aqduimaf-euq dawq maqngeur. Tiqsiq ler, ler puq bae, puq bae ov, ov nyawq zaq, nyawq zaq tsawr, tsawr mawq oer, mawq oer jeuq, jeuq tan panq, tanq pan manr, manr khanq tan, khanq tan jeq, jeq le nyanr, nyanr cir laf, laf tan boeq, tan boeq soe, boeq soe lae, lae nmr bor, bor mawq tov, bor mawq pov, mawq pov tir, tir sar beu, beu ma janr, janr jeuq, jeuq jawr, jawr ban, jawr ban-anr jeuq-eu de, jawr ban, ban yui, yui lmq, lmq danr, danr pur, pur jeuq, jeuq boeq, boeq ngawr, ngawr caer, caer lov, lov tmr, tmr bif, bif ceu, ceu hoe, hoe dzanr, dzanr ganr, ganr keuv, keuv hawq, hawq bui, bui kan, kan shiq, shiq jov, jov keuv, keuv ter, ter zeuq laer le jeq ngaq tsawrmyanr ma de. Ngaq-anr guikeuv ma ter zeuq laer nymr gar oekeuv nae-euq heujeq yagui-awr nae ya aer gaq-euq aqyawf-aq navluf tanqsar ma. Aqpiq aqbawr-euq dawqkawq-anr nae tsuif heu tsuif keuvle gar ngar jawr nae dawq ngaeq ngaeq-eu laer ghae mir-aer, yawqghaq navluf tanqsar nae aer gaq mawf nya. Lawcav kaqpur oekeuv nae-euq aqpoeq 12 poeq lawrgar oekeuv-awr tsuif yagui naeq-eu ghae, ngaq-anr ghae nar heu shir-euq lof-aer yagaq-euq ghae nar heu shir ma lawq-eq yawqghaq navluf. Khoermirnae heugar nae-euq nar aqduimaf-euq dawq ngaq-euq tsawrjeuq nar jeuq jawr-aer jeuq laer mirnae aqjawr-euq guq le ni nga. Nar ngaq da-awq keuv ter laer mir-aer ngar ter zeuq laer. Aerkhawf ni heu tiqmyanr taef-aer yawkhav maqsiq nya. Arpaq laer aer-eu maqanr nar, arpaq zeuq laer aer ghaq marmar ni-euq kurdov-eu dawq-anr nae ngaq da nae myanr nae, myanr-euq tsawrmyanr aertaf naeqlaf-a mir arpaq zeuq laer nar yawqghaq nav siqnya mae. Nar gar yanr sawr ghof shoer, haeqgar bihaw bihaw-aer aqduimaf-anr bimawr naeqlaf-euq teu mr tafler-awr nae tiqpov par aer nya. Yawqjeq nar jir shawq mir-a. Heu nymr taq sar taq-euq heu bawq-eu dawq teu yawqjeq nar mr jir shawq nya. Mr heu bof-anr jir shawq nya. Bof-anr jir shawq gar nae tafler laf nae mr-euq aergaq naeq nya le. Jarbof-aq ngaq nae mr-euq tir-anr aergaq naeq nya. Ngar nyiq her taf yaef khof smr siq bala saercav kaq-anr maeqboq boq gar oe le-eu ma. Khoerngae aqcawq yanr tawq-awr jawr le jeq. Saercav kaq-anr maeqboq boq gar oe-awr nae bawqdzaq-awr ofler-awr nae-euq khoerngae khof, ngar ofler ngae-aq, ngaqma-awq jawr-a. Oe ngae aqjawr-euq heulof ghae mir-aer ngaqma shir nga lawr. Shir nar, of keuvler nar, kalizanr uqshoe laqma daeq-eu tiq hmq jav siq. Saercav kaq-anr ngaqma daeq-eu tiq hmq jav siq. Khoerngae pov oe-awr nae ofler gar-euq, ofler nar ngaqma shir nar ngaqma shir gar uiqlar-euq gar ghae dzawrgaq naeq-awr, khoerngae-aq, Yeqsur yanr laer aer kur-eu kurdawq-euq yanrpaw geuf-eu nae jawrle, heu tawq-awr nae jawr mir-aer. Aerkhawf ni, khoerghae aqkaq-euq zanr harlof janr nae duq-e. Khofdawq zanr tawq-ir ngaq laer-aq, khofdawq zanr iqjanr aqkaq zanr iqjanr laer janr nae duq ma. Duq-awr nae ghoer uiqlar gar cuiv par jawr gaqnaeq-awr ngaq nae heugar saertsav kaq-anr bawqle-euq maeqbawq-anr cuiv nae jawrgaq-anr nae-euq par aer ngaejawr-a yawqghaq nar, aqpoeq khawf tawqkhof muiqlar mya tov muiqlar jaqlar-eu ghaq laer, uqshoe yaef jeq-eu teu heurbawr nae bae laf tiqpov. 20-eu taf yaef khof-anr smr siq bala jir ler ngae nan nar-euq oeq siq-anr anr ler gar bawq-eu ler ngae khof-aq. Mirnae ghofler nar ngar tov aer ler-euq nar, heugar nae bawq dzaq nar, armyav-ir gmlar ngaq laer ngeur nar tiqpov nae tiqpov cancan bo ya nar, khoerngae pov gmlar-euq taef-aer kov pov gmlar-aq, ngamaf mr saq meuq-a. Kov pov gmlar nae-euq lawr ma de laer caer nmr keuvle nar, aqpoeq pawqlawq jawrbaw-anr nae lawr ma laer aer-awr nae lawr le. Aqpoeq lawr-euq garkawv ma de heu-aq. Nar lawr-eu smrpoeq lawr nar geufnya mae laer aer-eu heulof-aer aqpoeq smrpoeq lawr nae jawr le. Tiqpoeq-aq maqshuif de, nyiq poeq-aq yaerkuq de, smr poeq-aq gartanr laer parma laer aer-awr nae lawr nae, khoerngae pov ngamaf maeqbawq bawq-eu javler. Maeqbawq bawqtsaev ngae ghae dov-aer yawqghaq yawqghaq taef-aer bawqtsaev-euq maqngeur. Yawqghaq nav aqyuif aqnyir laer lafov laftav-eu laer baw-awr nga lawr, aqduimaf-euq baqmaf heu-aer baw-awr nae 12 ghaq maf-iq ma jawr. Saq heu nar heugar-euq aqyuif aqtsu geuf-eu nae dawq ngaeq ya ngaeq ngae nar, heugar aqnymr-aq, nyir poeq tiq ghaq-anr taef ngar ngamaf jawrgar lar nae ngaeq taev ngae-aq, khoerngae pov dawq ngaeq ngaeq bae bae ma aqpoeq smrpoeq lawr-eu garkawv ngar ngaq mawrdo-eu. Khoernar, tsawrhaq tiq yar lawr nae nyiq khof khawvlar nae, tiq nuiv lawr nar nae yaq bo khawv-aer ngae, tiq yar yaef tser taf kov yawf byanlar ni nar jawrgar aqpoeq lawrluf, smrpoeq lawr nae gawr nae-euq aqbur ghae lawr nya mae laer aer-eu heulof-aer, aqbur ghae lawr nae jawr ma de. Nymr-aq daef yanr taef-aer jav-eu laer aer mirnae, shir yanr maqja keuq laer nar naq-awr nae, irnov shir-euq paw-euq ghae jaeduq naeq nya ma de. Shir-euq ghae armyav jeq mr khawf laf nga laer ghae, khoer jaeduq nya ma. Nymr tiqpov taef-aer duq nya mae-aq. Arjaeq lawrbawr-iq, aqjeq arjaeq laer nymr dovlar gar nae nymr aer nae armyav aryamq maqmyanr maqyur ni lawr ghawqmya jawr mr dav nae, nymr nar, shir ghanr nar nymr tiqkhaeq naq mawr bawr de. Teumirnae aqpoeq lawr-euq garkawv smrpoeq lawr nae, aqbur ghae lawr nya ma laer, aqli ghae lawr nya ma laer, tiqkawv lof-aer jurlar ma laer, yawqjeq nar bi lawr nae-euq smrpoeq lawr nae jawr ma laer gar naq dawq ma de. Aer dawr-eu tiqpov par aer lar ma de.